Kohtumisel õiguskantsleriga räägiti küsimustest, mis on olnud üleval seoses Kohtla-Järve linnaga. Eelkõige nendest kortermajadest, kus mõned korterid on hüljatud või siis osad elanikud ei maksa küttearveid. Õiguskantsleri poole on pöördunud nii korteriühistud kui ka korteriomanikud, kelle vara väärtus selle tõttu langeb ning varasemalt on ka soojuskütte kinni keeratud. Täna arutasimegi Kohtla-Järve linna juhtidega seda, et mida saaks ühisel nõul teha, et asi läks paremaks. Ja väga hea meel on selle üle, et Kohtla-Järve linn on tegelikult kõvasti pingutanud. Et seda tahaks kindlasti rõhutada kõigile neile, kes ehk ei ole siin ise käinud, et need probleemid ei olegi lihtsad. Et kui elanikkond vananeb kiiresti, kui paljud inimesed lahkuvad piirkonnast, mis kahjuks on möödunud aastatel siin ju juhtunud, et siis asi ongi keeruline. Ja mida oli väga hea meel kuulda, et selliseid maju, kus oleksid pooled korterid juba tühjad, et neid praeguseks enam ei ole. Ülle Madise soovis teada, mida tema saaks teha, et asi paraneks. Tuleb tõenäoliselt algatada siis teatud seaduse muudatused, mis võimaldaksid korterid lihtsamalt sund võõrandada. Lisaks olid arutlusel toimetulekutoetuste maksmise probleemid, mis on õiguskantsleri arvates Kohtla-Järvel päris hästi korraldatud, ning samuti üksi elava pensionäri toetuse teema. Näiteks ka üksi elava pensionäri toetuse küsimused, nii et siin tundub, et ka Kohtla-Järvel ei ole paljud inimesed või vähemalt mõned pensionärid ei ole sellest kuulnud, et rahvastikuregistris peaks olema õige aadress ja toetust saab ainult siis, kui selle aadressil elatakse üksinda. Aga jällegi siin sotsiaaltöö tegijad veensid, et nendel inimestel on ka pakutud abi ja selgitusi ja need on olnud mõistetavad. Vastuseks inimõiguste kaitsekohta väitis õiguskantsler. No üldiselt on Eestis inimeste õigused tagatud. Et kõik süsteemid on sellele rajatud ja ka Euroopa inimõiguste kohtu praktika kinnitab, et edukaid kaebusi Eesti vastu kuigi palju ei ole. Aga demokraatlik õigusriik iseloomustabki see, et ka need üksikud juhtumid, kus kellegi õigusi rikutakse, et need juhtumid saavad oma lahenduse ja sellega tegeleb ka õiguskantsleri ametkond igapäevaselt. Küsimusele, mida teha, et elanikkond oleks teadlik mitte ainult oma kohustustest, vaid ka õigustest, vastas Ülle Madise. Ma usun, et kõikides Eesti koolides on õppeprogramm niisugune, et inimene peaks aru saama nii oma õigustest, vabadustest kui ka kohustustest. Aga eks see ole igal pool küsimus, et kuidas inimestele aru saadavalt selgitada, et mida nemad ise peaks tegema, et oma õigusi täielikult kasutada. Et kas siin nüüd mõni riiklik programm, mida kaitaks, ma kardan, et mitte väga palju. Et pigem see on midagi sellist, mida saab teha vabakond, loomeinimesed, ka ajakirjandus. Pärast kohtumist suundus õiguskantsler Ülle Madise ringsõidule Kohtla-Järvele, et oma silmaga üle vaadata need probleemsed korteriomandid ja nende seisukord ning veenduda probleemi olemuses. Kas on olemas lahendus ning kas see lahendus saab olema õiglane?